gecesi 5. Kulağınız taraflarında uygulamışsınız da baskayın. Our final round, quiz. Do you know our national culture? Tahtadan Hüseyin Hocam'ı yaşatmamız.
мемлекеттің тарихындағы тамаша көрініс және біздің керемет тұрғындарымыз сіздерге көктемгі көңіл күй сыйлады деп білеміз. Жүректеріңізді алақан қысып соға отырыңыздар, құрметті қонақтар. Thank you.
Прошел
несколько раз, не раз. Было нелегко определить победителя, потому что все девочки не только красивые, они еще умные, грациозные, талантливые, элегантные. И поэтому жюри определило следующие номинации. Мисс Зрительский симпатий получает Устинова Жанель.
many congratulations. Thank you. Большое спасибо нашим жюри, миссис Изабелл Питскибен, Петровской Людмиле Владимировне и Сакаловой Нисикуле Айгановне. Құрметті достар, ұлыстың ұлы күні наурыз құтты болсын. Жүректерімізден ақ қашанда көктемнің жылуы кетпесін. Dear friends, we congratulate you on the wonderful Naurus celebration and wish you to have eternal spring in your hearts. Қайырымдылық жәрмеңкесін бастамай тұрып, шашу-шашу дәстүрін орындау үшін ортамызға құрметті қонақ бас қожа қызы Жәмилін шақырамыз. Достар, достар, достар.